The Frankfurt Death. Pancing deh. Ke gue hilang. Bapak. Cara membangunkan siswa yang tidur di kelas. Ini parah nih. Tenang, tenang. Ini parah nih. Tenang, tenang. Guys, mau cek ketahanan parfum TikTok. Ini ketinggiannya nih tinggi ya. 1, 2, takut. Weh, kuat guys. Jadi ini worth it to buy. Cuman wangi. Astaga. Nopi. No. Dino minggu sing tak kowe ngadr ning tawang madr nganti lingsit Anja. Ini parah nih. Tenang, tenang. Anja. Kelakuan siswa di kelas yang bikin gurunya geleng-geleng saat melihat siswa asik tidur. Karena tidak bangun-bangun, akhirnya kita kerjain saja. Masih saja belum bangun. Mimpi apa dia ya? WKWKWK. Akhirnya bangun juga. No.
anu katiluna karapu heula menyusun. Nah kemarin teh kalau nggak salah. Jadi 87 eta udah belum? Tuh bu, pada ke kantin semuanya bu. Aduh, Raisan mah enggak bu tuh. Pada keluar di sana semua bu. Tahu, Pak. Ini cita-cita saya juga, Pak. Jadi Selain menjadi raja. raja banyak banget. Iya. Hah? Saya juga mau menjadi pengusaha cimin. Jadi pengen jadi pengusaha cimin. Iya. Itu cita-cita kamu. Hah? Rendah sekali cita-cita kamu ya. Di restoran, Pak. Restoran. Mengapa sulit Nggak bisa. aku untuk kamu? Kamu untuk aku. Iya, pakai nadanya dong. Kamu untuk aku. Lagi-lagi aku nggak bisa makan. Lagi-lagi ku tak bisa tidur. Kayaknya kebalik ya. Apa nih? Jika aku bisa memutar kembali. Oke. Coba tanyakan lagi. Gak bisa. Bu Dewi, lagi sibuk nggak? Ya apa? Ini mau nanya-nanya, banyak yang ditanyain sih dari netizen biasa. Ngobrol apa? Ini, bentar. Ini. Halo Pak. Iya, di perpus Pak. Oh nggih, diletakkan sekarang Pak. Ya, iya Pak, sebentar Pak. Ya, iya Pak. Gak jadi. Halo, ya, iya Pak, saya langsung ke sana ini sekarang. Nggih. Apa sih? Ini loh. Kenapa jadi masker? Menguat sinyal. Banyak debu. Penguat sinyalnya biar sehat, ya. Biar untuk sehat ini. Udah ya. Ya udah deh. Ya udah, dah. HP baru Ibu? Tangannya harus tetap selai. Dadah. Apa?